guys, sebelum lanjut nonton videonya, jangan lupa untuk klik tombol like and subscribe-nya. Dan jangan lupa juga nyalain notifikasinya, supaya pada saat gua upload video baru, kalian yang tahu duluan guys. Thank you guys. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Nyang kamoe peumulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Kaur, Dusun dan tokoh-tokoh masyarakat nyang na di dalam gampông desa Jok nyoe, nyang hana mungken kamoe sebutkan satu persatu, nyang namun hana kureueng penghormatan nibak kamoe. Sambilan istirahat neubi watée keu kamoe siat untuk taulang kaji sepatah dua patah kata yang mudah-mudahan menjadi bahan pertimbangan bagi kita bersama. Kamoe merupakan tim daripada Safari Dayah Batée Siploh, pimpinan Abati Hasballah, geukirém kamoe keunoe untuk meujak lakée bantu bak gurée-gurée kamoe, umi-umi, abu-abu, seudeukah ala kadar bantuan untuk pembangunan dayah ataupun pembebasan tanah wakaf. Bila gurée-gurée, abu-abu, umi-umi na rezeki geubri lé Allah neuwakaf, silakan neuwakaf, ubena kemudahan, 1 mete 70 ribée ataupun siteungoh mete ubena kemudahan. Bila hana, seudeukah ubena keikhlasan, dan kamoe akui memang gampông nyoe le tim nyang jak, ditampa neupeukureueng hak tim nyang laén, neubi keu kamoe ubena kadar ikhlas Teungku dan Teungku Kasat Fala kepada keluarga masing-masing. Di keuribak nyan di dayah kamoe pula na pengajian. Kamoe bit thée bacut soe tu'oh aléh, kadang-kadang na gurée-gurée kamoe nyang neuk jak pengajian, kamoe teumasuk lôn tuan dan rakan lôn tuan dua droe nyoe, kamoe santri tiep Seulasa. Leubeh kureueng 12 thon ka bak Abati tiep Seulasa. Dan na beuet pula tiep buleuen ngon Ayah Cot Trueng. Kadang teungku-teungku pingin neuk meurumpok ngon ulama sibuleuen sigoe, jeuet neulangkah. Lheueh raya teuk lom jinoe ka piôh siat, tiep Sabtu nyang keupeuet, tiep buleuen Sabtu nyang keupeuet. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Allah Taala geubri watée keu geutanyoe dalam surah simalam 24 jeuem. Artinya di dalam 24 jeuem nyan na watée éh, na watée mita raseuki keu keuluwarga, dan na watée untuk taibadah. Keu aneuk miet pula 24 jeuem Allah bri watée sama. Sadum watée modal geubri lé Allah keu lôn 24 jeuem, keu droen 24 jeuem. Keu aneuk miet nyang mantong cut-cut, nyang di bawah 7 thon, watée geubri lé Allah 24 jeuem jeuet jipaké kiban nyang galak jih. Jigrob-grob lé abée kiban nyang galak jih, teutab han jeuet keu beureumasalah roh jih singoh uroe akhirat. Dan bila aneuk miet nyang ka 7 thon u ateueh juga sama, jeuet jibalek kiban nyang galak, jipeugét peue nyang hawa jih hana masalah. Roh jih pula gohlom geuhisab lé Allah andai jih maté lam masa nyan. Teutapi sagai keupada ureuëng chik jih geupeubeurdosa lé Allah lam masa 7 thon hingga 15 thon, bila han geutem didik aneuk geuh, han geutem jok bak teungku, han geutem jok bak gurée untuk peurunoe iéleumé agama. Paih watée umu 15 thon, ureuëng inong kana beurhalangan, ureuëng agam ka trok 15 thon ataupun kureueng bacut theh, tapi ka ihtilam, nyoe lé Allah geukirém dua droe malaikat bak geutanyoe untuk yue jaga geutanyoe. Ka geutaklokkan huköm agama bak geutanyoe. Ubena peurintah-peurintah agama mandum ka na ateueh kok geutanyoe. Geuyue kontrol lé Allah bak malaikat, cikalon peue na seumayang peue hana, peue na jak beuet peue hana. Malaikat nyang walaupun tan deuh takalon rot uneuen dan rot wie, teutap geukontrol geutanyoe dan Allah pun geukontrol keudroe. Meunyoe meunan dalam masa 24 jeuem nyang Allah bri keu geutanyoe, keu lôn dan keu droeneuh, nyoe masa nyoe geuhisab uroe akhirat. Teuhadap ureuëng nyang ka 15 thon u ateueh, bila han geutem pakèk bak teumpat nyang gét watée gét nyan, maka siap-siap teurimong akibat singoh lheueh maté. Per detik, per detik geutanyong lé Allah. Dan watée nyang ka u likot teutap hanjeuet takeumbali lé. Jadi watée nyang ka u likot, umpamanya watée 1 Ramadhan hingga 19 Ramadhan nyang ka beurlalu, nyoe hanjeuet tatet balek. Artinya, meunyoe na tapakèk watée nyan bak teumpat nyang Allah ridha dan bak teumpat nyang Rasul ridha, nyoe beurbahagia tanyoe watée maté meunyoe na seulamat iman. Malam nyoe lôn boh cuntoh. Watée poh 8 taseumayang Isya hingga 9.30 kureueng 15 taseumayang. Keu ureuëng nyang hana ibadah pun teutap beurlalu watée nyan. Sijeuem siteungoh watée nyan teutap ijak, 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 ijak keudroe. Artinya tapakèk untuk ibadat hana tapakèk nyang watée teutap beurlalu. Jadi, keubeuruntungan lé Allah Taala geubri ureuëng-ureuëng nyang geutuoh pakèk watée. Tiep detik, tiep jeuem dan tiep minét watée nyang Allah bri dalam keuhidupan, nyoe geupakèk bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Nyoe beuruntung. Beuruntung. Di donya beuruntung, akhirat juga bahagia. Bila watée nyang Allah bri keu geutanyoe 24 jeuem lam siuroe, le tapakèk, bahkan cit tan tapakèk untuk ibadah, abéh watée teuboh hana muphom. Nyoe siap-siap tateurimong resiko peurtanggongjawaban singoh di alam barzakh hingga uroe akhirat. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Meunyoe meunan, beurhubong seulamat iman nyoe tan soe teupeue watée maté, maka agama geugambarkan, Allah geupeugah bak geutanyoe meulalui Al-Qur'an, "Pakèklah watée seubaik mungkin taat keu Allah, taat keu Rasul, nyoe insya Allah seulamat iman watée maté. Meunyoe hana, hana jaminan." Walaupun tagok-gok droe raya embong lam donya, meunyoe maté hana seulamat iman kadang, kareuna hana pat tanyong. Keu ureuëng-ureuëng nyang ka geucok pulang Allah pat tatanyong, "Kiban Teungku Apa, na seulamat iman lé droen?" Hana pat tanyong. Kalaupun tatanyong bak kubu, bak kubu tajak bak jrat, jeuet geuseuôt. Nyang namun jawaban teutap hana tateupeue lé geutanyoe. Bak KTP Islam, bak KK Islam, soe jamin lheueh maté di Islam, soe jamin? Ulama sendiri han jamin droe geuseulamat iman watée maté, pulom reutak-reutak geutanyoe, teumasok ureuëng peugah. Sidroe ulama nyang beunama Abu Zakaria. Mungken deungon peungalaman gobnyan jeuet keu peungalaman keu geutanyoe bila tatem cok. Beuliau ulama. Beuliau seumpat sakaratul maut, karab meuninggai geuh ka detik-detik terakhir, tapi deungon izin Allah puléh geulom, sehingga geupeugötlah seujarah udeb keu geutanyoe. Bak watée beuliau keuneuk sakaratul maut, ka na doa basa ureuëng Aceh. Geupintat lé syedara, kareuna teungku ramé ureuëng keulileng. Neukheun hai teungku, "La ilaha illallah," geupintat bak punyueng lagée tanyoe pintat ureuëng chik tanyoe. Geupaleng. Watée geuucapkan rot punyueng uneuen keunoe wie geupaleng. Geujak rot noe geujak baca, "La ilaha illallah," geupaleng keunoe. Geuduek bak ulée geubaca sigoe teuk, "La ilaha illallah," neubaca hai Abu Zakaria, geupeu ureuëng malém. Hai kuat baca eu. Hai kuat kheun eu, meunalah kira-kira jawaban. Teukeupak ureuëng rubah, pingsan ureuëng pintat. Han teualak geusidroe teungku watée geupeuratéb kok han geutem kheun geujaweueb. Rupanya deungon izin Allah, uroe nyan Abu Zakaria hana jadeh meuninggai geuh. Tiba-tiba geupeupuléh bacut-bacut, seuhat geuh bila Allah. Watée ka siuman ka geuthée droe geuh. Geutanyong lé Abu Zakaria bak syedara di sampéng, "Dumnoe lôn na dak han ka pintat ku siat." Beudai ka hék geupinta tan deuh geudeungoe. I kamoe lhée goe meupinta droeneuh tan deuh neudeungoe, hana neuseuôt pih, bahkan neukheun lheueh neupaleng dua goe, neupeugah hana neukheun pih. Ka paloe, nyang na leumah jén ijak bak lôn. Ijak rot uneuen jak peugah, "Hai Zakaria, ka peugah Isa aneuëk Allah." Nyan jak peugah bak lôn lé jén, laén hana leumah sapeue pih. Kupaleng wie lôn, ijak lom rot wie, jak peugah, "Ka peugah Allah lhée." Kupaleng lom ho laén. Meunyoe peureulée kah hai Abu Zakaria cukôp grah lagée nyoe beuna bantuan kubi, ka peugah Allah hana kali-kali. Hai kok peugah geuseuôt, hai kok kheun tu. Rupanya nyan nyang deuh geudeungoe meukupruk iplueng syaitan. Barô syaitan meunyeurah. Meunyoe hana teungku han meunyeurah, nyoe reutak geuh nyan. Mungken jinoe han ék daya geutanyoe, tapi keuneuk maté cukôp rayeuk keuseumpatan syaitan. Dikala nafah lam dada teuh, mata ka teupet, nyang na tok nyawöng teuh, soe teuoh tanyoe seulamat iman ngon hana, nyang teupeu tok Allah ngon geutanyoe sendiri. Rupanya ureuëng peutalkin geutanyoe watée maté kadang-kadang han deuh tadeungoe. Pakon? Jipeusibok, jipeulalée lé syaitan, jipeutaba ié cukôp grah geutanyoe, ka jieb ié bak lôn. Meunyoe peureulée ié, kheun Allah hana, kheun Allah dua meunan-meunan lah kira-kira. Meunyoe dum iman tanyoe pakri, meunyoe roh ijak. Dan cit na ijak. Karena hana teupat tanyong lé, ureuëng-ureuëng nyang ka lewat hana teupat tanyong lé lagée tapeugah bunoe. Kadang dum ureuëng nyang meuninggai tanpa geumé iman tameulakée bak Allah cit beubék, tapi dum nyang na, karena hana pat tanyong lagée lôn peugah bunoe. Meunyoe meunan berhubung seulamat iman nyoe hana tateuoh kiban akhé, maka tugas geutanyoe wahai Rasulullah, mita iéleumé Allah Taala beujai, pakai watée sebaik mungkin untuk agama, taat keu Allah, taat keu Rasul, seuleubeh nyan seurah bak Allah Taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, bila lôn maté geucok pulang lé Allah, bila lôn gét keu keubah jasa, gét akhlak, maka nan lôn akan selalu jiingat lé ureuëng. Lagée contoh ulama-ulama geutanyoe, dum jiingat beliau ka 100 thon, Abuya Muda Wali, abu-abu nyang laén, 100 thon, 50 thon geucok pulang Allah, tapi nan beliau mantong jiseubut lé babah ureuëng biasa. Tapi bila jasa tan gét takeubah, umu mungken trok 70 thon, han lheueh neujoh teuh nan-nan geutanyoe tuwoe lé gob. Kadang meu-30 hana tujan pajan maté teuh, nyan ban tingkat tuwoe gob keu geutanyoe bila jasa hana gét takeubah. Maka oleh karena demikian, mita iéleumé beusunggoh, keubah jasa beugét-gét, karena ngon jasa nyan tanyoe walaupun tuboh teuka hana lé lam donya, nama geutanyoe, akhlak geutanyoe akan jeuet contoh kepada ureuëng-ureuëng selanjutnya. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, bacut teuk. Bacut teuk. Bila lôn maté umpama ataupun droeneuh meuninggai, beuneuyakin tuboh lôn nyoe, tuboh droeneuh akan jipajoh lé ulat di dalam tanoh. Dikala ulat ka jipajoh tuboh geutanyoe, maka tuleueng geutanyoe akan geupeujeuet keu tanoh, brok jeuet keu tanoh geubri lé Allah Taala. Jasa gét geutanyoe akan jikeunang lé ureuëng musoh-musoh geutanyoe, akan jikeunang lé ureuëng nyang laén nyang udeb. Dan harta geutanyoe nyang takeubah akan jimiliki lé aneuëk cucoe geutanyoe meunyoe na takeubah cucoe, ataupun jimiliki lé waréh-waréh nyang laén. Adapun roh geutanyoe, nyoe pulang keu Allah meunyoe seulamat iman. Bila roh nyan tanpa seulamat iman pakri, maka roh nyan jigeunggam lé syaitan. Walaupun geucok pulang lé Allah, teumpat geutanyoe meunyoe roh teumé reubot lé syaitan, dalam neuraka seulama-lamanya, hana rhueng abadan abadi. Naudzubillah min dzalik. Tameulakée bak Allah. Neumohon bak Allah, uroe malam lôn tuan meunan cit, leubeh-leubeh lom nyoe buleuen Ramadhan, buleuen geutueng doa lé Allah Taala. Meulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuseulamat ilôn, neupeuseulamat iman lôn watée maté." Hana yum jinoe lam donya teumulia, meunyoe watée akhé geutanyoe hana seulamat iman. Berhubung hana taturi toh-toh tanda seulamat iman nyan, makanya agama geuajarkan kepada geutanyoe na solusi amalan untuk beuseulamat iman. Nyoe lôn dua boh dalam kitab meutuléh. Meunyoe ék beuramal, nyoe saboh lôn peugah, karena watée cukup sempit. Neubeuramal nyoe oleh-oleh bak kamoe meunyoe tem beuramal. Ada lam kitab. Kon atra olahan kamoe. Di dalam kitab panyang, mungkin hana lôn peugah teumpat nyoe karena han sempat watée. Rasulullah pernah geumeulumpoe. Dalam lumpoe geumeureumpok deungon Allah Taala, geupeugah lé Allah, "Meunyoe peureulée umat gata beuseulamat iman watée keuneuk maté," maka geuyue baca lé Allah bak Rasul, peue teuma geuyue baca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa Anta." Saboh riwayat inan lagée, hana panyang. Pajan neubaca? Óh lheueh neuseumayang sunat fajar, sunat suboh, gohlom neuseumayang suboh. Watée trok watée suboh neuseumayang sunat fajar dua rakaat. Lheueh nyan neubaca nyan, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa Anta." Dumna lé goe, 40 goe neubaca. Na riwayat nyang laén geupeugah, sama cit baca watée nyan cit, "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Badi'as Samawati wal Ard, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, la ilaha illa Anta, as'aluka an tuhyiya qalbi binuri ma'rifatika, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin." Nyan panyang bacut. Meunyoe memang hai neuberamal nyoe, neuberamal jih, nyoe Rasul geujamin, insya Allah. Tapi beuna taat, bék beramal nyan mantong. Seumayang beuna, jak beuet beuna, neuberamal nyan neumeulakée bak Allah, mudah-mudahan tameulakée bak Allah geutanyoe mandum nyoe dan ureuëng nyang beriman nyang laén lam donya beuseulamat iman watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Hanya sekian dan demikian dalam watée nyang sangat singkat nyoe, inoe keuh mantong nyang dapat kamoe sampaikan. Kamoe lakée meu'ah bila na keukurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.